bula vinaka. Sa kidavaki iko tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo kei na Viti FM YouTube channel. Ke o sema tiko mai na dua ga vei rau na platform ya, siro sobu na comment ira, vola sara mai kina na vanua iko sarasara tiko mai kina kei na lima na yaca o gadreva me ra nanumi yani ena sere. Vinaka, ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko na wekada, ni sema tiko mai na rua na platform qo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua vei kemuni na sa vakusakusa tiko ki na bus stand, ki na minivan stand, se sa tarovi taxi tiko i tuba, ni sa suka na job nikua mo sa vakusakusa i vale. Baleta na levu ni uca, au raica toka na vakatulolo ni lomalagi ka na namaki na taubi ni uca ena veiyasai Viti kece sara nikua, ka na rawa tale ga ni na vakilai me na luvu tiko yani eso na veivanua buca. Ia, qai namaka ni na oti tale e vica na itukutuku ni veivoli oqo, sa na qai tekivu tiko na noda veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Ni sa bula vinaka na sa sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Find happiness in every scoop. Scoops Premium Ice Cream brings you the best flavors. Are you a sweet tooth? Then we bring you Scoops Cookies and Cream Flavor Ice Cream. Sere ka tarava, Semi Kaitani kei na Savu ni Delelo Mai. Na Waqa Sa Voca. Scoops Cookies and Cream Flavor Ice Cream. You can enjoy Scoops Cookies and Cream Flavor Ice Cream available at any leading supermarkets. Distributed by Ashabai. The program had sort of given me a wider understanding. Also got me excited about the possibility that, you know, we can do this. We can change society. Being a part of Leadership Fiji really opened my eyes to the type of leader I am. Push your boundaries and step out of your comfort zone. Form lifetime networks with the people in the program and the Leadership Fiji alumni. Tosoya cake tale na nomu kila ni veiliutaki. Vulica na iwalewale mo liutaki iratou vinaka kina na nomu matatimi. Vakarabailevutaka na network ni nomu sasaga kei na veitaratara. Leadership Fiji ena vukei iko. Sa dola tu qo na kere curu me yacova na Vakarauwai na ika30 ni Noveba. Na cava beka mo cakava meu batabata kina? O, segai. O na lako ga vei Googles. E 40 na pasede na kaukauwa ni batabata e solia na Whirlpool air conditioner. Malumu ka dabe ena vakacegu ni malumu vinaka na yagomu. Bula balavu ka 5 na yabaki na kena warranty. Tiko tale ga o ratou na kena vakalesilesi me ratou na vakadabera e vale. Curumi Googles e Suva, Nakasi, Lautoka, Nadi, Ba kei Labasa. Gole mai ka vakadinadinataka. Namaka na West Tour. Mai Sarava o na taleitaka. Mai Sarava na kena ikavou ena noda vanua. Na Vo Flying Fijian Circus. Lautoka Tour. Tricks, flip, dips kei na vakatasuasua sa qai vinaka cake ga. Na Vo Flying Fijian Circus. Namaka na vakatasuasua oqo ena Carnival Ground e Lautoka ena siga Vakarauwai oqo. Sa rawa ni volia na nomu tikite ena Ticketmax e matamata. This is the greatest Vinaka, tekivu tiko na noda veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Sera Nawaqa, bula vinaka Lomani Lenoa. Bula vinaka, vakakina vei Ocorere Sireli. Yadra vinaka Mike, ena LT 6598 ena Suva City. Bula vinaka Dibau Sogia, bula re, Meme Koroi, bula Ova. Bula vinaka tale ga Simeone Lalabalavu. Dou bula vinaka Momo, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na koro ena yakavi nikua ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka Lewa Ana, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kei ira na cauravou mai Cawaira mai Labasa, vakabibi ga vei Ana. Bula vinaka Akisi Bola Soqeta, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Posi Ana Bani Cakau, bula vinaka, qo ga e Vabea School Compound, e Ono mai Kadavu, me qai nanumi tiko yani kina ira na noqu matavuvale mai Karoko. Bula vinaka Meli na Yacalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Brisbane mai Australia. Meli na Yacalevu, Ronunia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Kurumai Ratima. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Velovelo, mai Lautoka. Alesi Siterio Beno Sai, vakabibi vei rau na veitavaleni, rau Job tiko mai Suva, o Ratu vata kei Ilisoni. Teupola Balei Nagasau. Bula vinaka. Simeone Lalabalavu, dou bula vinaka Momo. Kerekere me ra qai nanumi tiko ira kece sara na gone ni Nakauwaru mai Noco, mai Rewa. Bula vinaka tale ga na veinanumi e Wailevu Koro mai Savusavu. Suliasi Digitaki, bula vinaka Mike, qo ga ena Rere ga keitou sarasara tiko yani kina. Andrea Roko Eka, Mike bula maleka. Qai kerea tiko na veinanumi na sere vei Serusi Kunadei, e Tuwate Koto i Wasawasa, vata kei Andrea Roko Eka, ena loma ni koro, ena Malata mai Kadavu. Dou sa bula vinaka tale ga na veitinani dou sema sara tiko mai vakayawa mai Switzerland. Bula vinaka Mita Signa, o Mark kei Andy Signa, rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya mai Switzerland. Dou sa yadra vinaka na veitinani. Kerekere qai share-taka tiko na video. Share-taka tiko yani na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Kena levu ga ni nomu share-taka na kena vinaka. Era dau rogorogoca tiko ga na Viti FM Suru na Belo ena veiyakavi, era se bera ni sarasara mai kina. Iko share-taka vua na video, ko sa na qai sarava. Ai moce mada, moce tavalequ. Utu ni yalo, isa e sa tavalequ. Na dra veiwekani mo qai maroroya. Vuna na nodaru waqa, isa lewa sa voca. Na ka vinaka, na ka vinaka au cakava kece lewa. Ko vakawalena na tu ga. Nomu iyau au solia me noqu. Dodomo rui titobu. Siti au levu, siti au ni koe. E sa dina sara, e mositi au ni daru veiwekani ga. Ko qai cakava tale vei au na ivakaro oqo, ko vakawalena sara ga na noqu dina taucoko au solia vei iko. Sa vo e 4 na miniti me 5 na kaloko, tomani tale tiko na nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka tale Miriama Marakiwai. E vinaka vakalevu na loloma levu mai Sote Vugalei Tailevu vei Emosi, Roko Matakanace family, Ruci, Momo Uwai, Nakaute family, kei Miriama Marakiwai Taivou e Vunidawa mai Naitasiri. Bula vinaka tale ga Tamara, bula vinaka tavalequ, vakanuinui vinaka tiko yani vei Maraia Wainiqolo, Tai, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina vei Waqabaca, o Maraia, kei ratou na vodo lori tiko qori Lautoka, veivakauta tiko yani qori o Josateki mai Amerika. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Isimeli Levu i Mata, bula re, Nawai Levu mai Bua, me qai nanumi tiko Eseta, o Toba kei Tila, Paul Walker, bula re, Josefa, Vikila Titoko, sa ara na yadra, keitou gole sobu tiko i Deuba, o tamai Tagi, tamai Masima, tamai Sela, Maciu, kei rau na ivakatawa, Pex vata kei Vikila. Sa vakabula tale tu ga yani vei Eliki Smith, Lautoka, Eliki, Matai, Kerekere, Eliki vata kei Matai, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. A basika tale ga mai qo ko na marama ni Namosi qo. Qai namaka tiko na irogo ena 5 na kaloko. Sa na cava i ke na Viti FM Suru na Belo. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko. Nomuni itokani, Mike Radua.